Karom kadagway pansumay bangso video long litum Maharashtra long abirta alam putak chethanama nalitum arjulong pun thaipo adhek numbangke inut a doctor pan inut sub inspector kacholang rem abatai dupik lopu laban ke inut software engineer labang so alo so a doctor pan alang li sitame harassment pipik po laso joini si bangso a doctor bangke amit hang masi apran gender lo alang li dead note pusi pulang dispen ke alang li kupi posi kecepat hima pula bang so alam alang li ari long si cetok lo amar si hala bang so approve pen si police tum same investigation do bom lo labang so alam li tum cethanam na investigation bang tang edlo la puge kalila sitame non kiklang tang an alam kupi ma hal so alam li tum cethanam bang so doktor men lage sampada mundi pano alang di 28 years lo made ningkaning ko era nerkep lo alang li sub district hospital long si cycle mompu paltana long lake Satara district long lo lage Maharashtra long lo alang li IMB nong lake beat po district long ben pulo la ben alang li family plank pick la pui kali apo sitame 3 lakh thom loan to NC alang li phan MBBS tame pachari lo polo laban ke halaso aprengan stame non anda dolan positif pom lo alang li hospital ladung hotel long si dopu hadak ben si alang li methang hospital bang chedamom ti pulo sitame halaso hotel along mat si alang li methang transgender lo laban ke alang li rilong si alang li dead note alang li cetok lo mate ku people si alang li apran ke chen ma halabang solam alang li rilong si tok lo alang li bahini amen tok lo alang li rilong inut bangke police sub inspector lo alang di mel ke Gopal Badane po laban ke inut amen kitok tudolang halake halabang so a hotel along asupu pusipulo laban ke alang li ke inut software engineer mate tichi busame pupu alang li men lake Prashan Bangkar puhan lo bangso doktor apunu asoma do men ke pachunia tengben pulo tangte hala bangso alam ke hawkali deta ji approve abilang sitame alang ni tumben pachunia tengben pulo tangte bangso a doktor pan postmortem paklem toy pik pu lapen hala bangso a postmortem a report sitame false postmortem mate pacho baya postmortem a reports me paklang toy pu lachota kalilang fitness certificates tame chobaya fitness certificates tame alang lipan papi toy pu lage bangso doktor apunu asomar do masi pachini lo same a hokalene kalang ni bangkel agi protected lo semelang itu ben kaning dia tengel son lo locho takliang alang lipan mate bangso doktor ban postmortem ji aphan kipon same a family tum kawe hutsi a family tum hada kawe hutsi alang lipan same pondet la pulo amat si a family tum same ningkang samse dokok lo la si SIT mate special investigation team atum bangso puthak retard li pamenang ji pulo hala Gopal Badani bo bangke mate la bangso police sub inspector alang ni bangke bangso doktor phan kacholang rem batai lo pu chiklo jon phone dolo pu laben ke la punat Prashan Bangkar pu bangke alang li phan si mental harassment si kipi pulo lagi hala so ari long ketok a note mate la suicide note long ketok alam lo sitame notulang Prashan Bangkar alang liang jir pipen kanin jela bangke kaprek alang liang jir pipen hanpon lo bangso doktor ke alang li tumlong si dolop lo ningkan di sini dolop lo labang ke alang li ik matela Prashan Bangkar bang alang li dengue kelong hud alang li hem cewang lo labang ke halas hud stame bangso doktor bang ke la Prashan Bangkar pan bang pamidun lo pu la pendet pen api alang li tum number same chipi lo pulo amar si alang li tum si cingki cethan lo pulo alam bang ke bangso doktor hala Prashan Bangkar pan si ningkahang la pulo alang lipan si kedoji la pulo stame Prashan Bangkar bang rejected mate alang li bang kroi credit amat si bangso doktor bang Prashan Bangkar pan bangke harassment pipik lason si akoi ki pilo la Prashan Bangkar anjir pi bangke sitame la bangso lam ta ahok lo pumangge tum kroi damun elang sitame Prashan Bangkar anjir pi pen kaning jalan ke lason lo la si investigation ke dobom lang sitame hala sub inspector Gopal phan sitame suspended lo laben ke Prashan Bangkar alang li phan sme nebing nang pon check lo
alang lipan karju patep tok bom lo lasi bangso sub inspector bang alang li la son sailang no ke klem bin nong lo pulotang te itu manghume me athe alang li tum si justice ki pinang ji tum lo mate akheng no son ki pawir nang ji tum lo wa pit same non li tum thek ponong lo inut sub inspector same la son sailang no long same do dun ko lasi ning oi me alam mang lo lasi ning oi me ning duk me alam mang la son lo adhe gatum police atum punon madala government official atum punon alang itum stame asai lang no long chiju dun lok titi lasi ilitum non lo makai bang ning kichet he athai stame jum he puthot maharashtra along abirta lam litum chithanam thusina lage kaprek district washim po district long pulo ino ramuni dolo rahul chavanpur alang di apiso labengke asomatum matela usut cherob lo alang itu bahani stame aluso ana itum dambom lo wapit stame bangso dambom hut kopi ne alam ben alang itum cibohong dut lo penanso bang cibohong dut lo bangso cibohong ben ajoy ne apiso bangke alang li apai poem cekaji lo amar si rahul chavan na penke asumat bang hini tumsi dambom lo sitame apia lo bang abirta kelong la sono bangso bahani asumar tumpan sitame ame thang sumar lo atok anat pon mat mate akangra manat pon mat ang litum bahani pan same thadok ogden mat pathilot na sono amar si pathilot pe na pi alang limit thang mat si police station damlo surrender dam delo la si litum gidam tang same che thano munitum aning kithi mate bangso english pen polo anger ilitum bangso inning kithi person ke hengnopik athe ilitum inning kithi hut kopi action dong ilitum ken pone ilitum me thang same chipurek the non la bang hini stame asomar lo asomar ke thangnat ke chokchia vedia ji dake langnam pamilo plutang te alang itu penanso chebong lo stame ke panu ke hala usumar tu mansi mate thang nada dawi tu masi panu lo semuni tu man ningang thin hingolap kiram tang stame tum che than bono pharu pho joine alang di met thang supi phan stame apran armudet si non stame la son lo bahani supi phan stame alang tum osot chero bahani supi phan stame pathi lot lo police tum same tong sikot hala bang so dim dam lo investigate dam lo la pen kalang tum thek dam long lo hada la pen ke phar ke me pachudet pusipolo bang so bahani somar pan same e phar ke me pachudet rahul chavan mate apu phan bang ke nebing nang check lo custody bi ko lo bang so investigation ji phan la pen ke hala so kititang abang apun same postmortem ji phan si lo la pen ke report bang ke kla la lo la si litum chithan we lo litum ningi thi ningi kang ningi pung son seme litum un ange control nang ji dong si litum halas hut control un develop lo tang te litum action ma ke hingno tag ji labe galang li la nang thini thi thu lo lang li me thang sumar ma pathi lot pe na phita ame thang mar si washim police station long dam si surrender dam lo moritum nolom ka phiriason thangnat same abi punjab along abirta litum chethanam snang mansa podi malam lo lage hadak alang litum penansu sitame drugs addict alang litum drugs chodetiti drugs ke choatum lo alang litum na litum same chini lo drugs dong si litum addicted lo plotang te ehem herit same wirklung ji litum long ku ppia son mado an same litum jor labji tapi litum drugs chunami ji ate drugs avite renguni drugs addicted to mela sono a family tumar same chinghon helo apiso asofan same chinghon dik thelo drugs de la pugolilo araki sonan ke hengno khor pe na joini sistame pen adum ke a life che pan hok ilo labe ke drugs ke an su se ke hengno sonlo khada galam ke klang mangela sonlo ani dum drugs chomo avedelo alani dum aso inodolo 6 months vela chiklo jon truck vela bangso drugs ke choji phan alang dum 1.8 lakhs atangka pen chojorde inut scrap dealer along si bangso kong erphange chojodam det plus scrap dealer pulotang te bhanga singa plastic di recycle ji phan lahai kena matum mate hala so business ikle matum masi scrap dealer pulo alang tum dealer sidolo alang tum lahai scrap lahai ya barnason an semen nam po puthor recycle te po pa mi thu po hala so muni long si bangso akong air phan bang 1.8 lakhs atangka pen ladam delo mate jodam delo amar si bangso akong air apinu bang chini der masi thana damat thanam delo amar si apila kadogo we tumhan an same panep lablo apa ya pupan same panep ceklo lapen ke halak kinam dun bang stame chingnang ceklo asili tum dapen same son sonia lam charli long lo etum addiction harmu ke hengno etum family etum jinghon thik thide je la chota kari lang ison alam ma etum chini lo
illegal lason pinak pala itum isomar tumapan koman ni panjong si tum jordam lo pelutang te lake mane tangkapen si kache lalo pelutang te lake illegal lo labengela bang so a case thetana case tame hoji sialang ni tumhan human trafficking pu amendment sialang ni tumhan case pa bonlo alang itum osomar dumhan ke supply osomar dumhan ke jor la sona case sialang ni tumpa bonlo Rasili tum kachere nang hi son dopik eto mening hang let aling ki tum claim po dang ne pisi mesen son an ma si tum claim pon chonang ji kali lo pulutang de tum han kisung ke nang hong prong lo kisung thai dopik kaching nang thai dopik bang so pir the rasun an ki tum kadogo wistame etum chere ponang churu lo bang so video na tum kelang pon thek pot puthot chitong thrang tum ka prega video long domei thak me karlom